Щорічно, 18 травня, кримські татари відзначають річницю трагічних подій – депортації своїх предків із Криму. Цього року окупаційна влада заборонила корінному населенню проводити будь-які масові заходи та акції. Траурний мітинг кримських татар. Раніше ми його проводили в Криму. Окупаційна влада, російські захватчики це запрещають. Просто фізично запрещають. Не позволяют, организовали репрессии, людей арестовывают, делают обыски, пугают, сажают в тюрьмы. То есть самый настоящий терроризм. Украинцы тождественно равны крымским татарам. Единственное, что они не мусульмане. А так все одинаково. И то, что они относятся к земле, к той, которая нас кормит, к людям, к соседям, к себе, к государству, к своей ответственности, это, в общем-то, восхищает. На День пам'яті у Генічеську та Чонгарі зібралися більше тисячі людей. Ця тема болюча для кожного з них, навіть для народжених набагато пізніше. Всі воювали, а ви вигнали, коли всі були на війні. Старики це пам'ятають, звісно. Я родилась в депортації на Уралі. Федосі вагон нагрузились, це товарні вагони, ні двері, нічого, ні води, нічого. До Перми везли нас, а з Перми потім пароходом «Красний вечір». Возили, там и оставили нас. Мои родители были высланы, а в 69-м году они повторно были высланы. Они приехали в Крым, вот, купили дом, 8 месяцев прожили, потом их судили. И в 69-м году их в Новоалексеевку, и вот за вокзалом Новоалексеевского вокзала, как говорится, выгрузили их там. Это вторичная была высылка вот моих родителей лично. В 32-м году отец был выслан как кулак в Северный Казахстан. Дяди, сестры, родственники, все они были подвержены депортации. Папа всегда мечтал вернуться в Крым. Я не могу забыть это. Так он плакал и вспоминал свой Крым. Поэтому и детям, и внукам, и всем я всегда говорю, Крым – это наша родина. И никогда Крым не был Россией. Никогда. И крымские татары никогда не смирятся с этим, что оккупирован Крым, что крымских татар можно поставить на колени. Нет. Крым будет татарским в составе Украины. Після мітингу та молитви кримські татари організували автопробіг і ходу до самого кордону із окупованою територією. Ми йдемо з Чонгара, з границі. Це маленькі перші 2-3 шаги в Крым. Ну, в дальнейшем будет побольше. И до самого Севастополя, ребята. А как отреагировали пограничники на ваш такой акт? Ну, мост мне показался, что дрожал. Я не знаю, это КАМАЗы дрожали или их вояки. Мы делали маленький шаг к деоккупации Крыма. Высказали свою гражданскую позицию, что Крым – это Украина. Что я надеюсь, что Крым опять вернется к своей неньке родной, к мамочке в Украине. І знову в Криму буде звучати кримсько-татарська українська мова. Підтримати побратимів прибули дніпряни. Розділити жалобу пам'ятного дня і показати, що материковій Україні небайдужа їхня доля. Була ідея приїхати сюди, підтримати хлопців, тому що ну, ми повинні розуміти, що ми одна нація, ми один народ, который, рядом з яким живуть наші друзі, побратими, бойові друзі, товариші. Це кримські татари. И у них годовщина очень большой, серьезной трагедии. Мы просто обязаны быть рядом с ними в этот день. Через 60 лет по Крыму идет повторение. Знову татарский народ в 14-м году выдавили из Крыма. Так что достаточно символично, что все одно и то же. Он ехал, чтобы поддержать татар, потому что татары такой самый народ, как украинцы. Коріння у нас одно и то же. Если в глибину взять на тысячу лет, одни и те же пращури у нас. 18 травня президент України оголосив про рішення внести зміни до Конституції з тим, щоб забезпечити право кримських татар на самовизначення та створення національної автономії. Кримськотатарська автономія для нас – це ціль нашої національної боротьби. Тобто це та боротьба, яку веде кримськотатарський народ уже 70 років. Це в кожній кримськотатарській сім'ї вдома читається молитва, уже 72 роки читається молитва, що ми повернемося додому і будемо жити у себе вдома і управляти самі Кримом.
Мы хотим, чтобы эта автономия была в составе Украины, потому что мы с Украиной один народ. Самое главное, мы вместе. То, что сегодня сделал президент, я даже вам передать не могу. Это даже на самом деле в 5 минутах это абсолютно не обсудить. Каждой крымско-татарской семье сейчас это просто, вы не представляете, какая радость. Кирило Бережний, Олександр Височин. Новини 9 каналу з Чонгару.